Maksudnya manjur. Ini menarik peminat. Ya, meskipun kayak ya tutup botol. Ya. Cuman kelihatannya tutup minuman, tapi rupanya, Pak. Ular bulu. Ini tapi khasiatnya ya toh. Khasiatnya luar biasa. Buktinya tadi kan jelek rupanya. Maaf, saya bukan orang sembarangan, Pak. Soal gituan bener-bener saya. Udah, enggak usah. Jangan. Aku Jadi mau datang ke sini mau apa? Genitnya itu loh seneng aku. Suaranya mau bagus, Pak. Soalnya saya aduh nggak ada job, sepi banget ini hari. Pot, ini, Pot. Coba. Woi. Di sana duduknya di sana. Oh, duduk di situ ya? Ya. Tuh ada gigi siapa tuh, Bah? Banyak amat. Gigi gua jatuh. Mbah, duduknya di mana, Mbah? Di situ. Aduh. Kecepet gimana nih? Weh, ini gimana? Oi. Salam dulu dong. Waduh. Iyalah. Bapak, mari. Udah belum? Ngapa? Hah? Kan Goyang. Ribut amat. Kicepot 2 hari yang lalu kan saya kemari udah disiapin belum nih? Pasien gua juga yang pas pisan, pasien gua heran. Oh iya. Ini gimana dong, Pak? Sabar, orang yang kagak bener tuh. Kenapa? Gimana? Saya mau ganteng kayak Primus. Mulut saya juga nih ngomongnya supaya lancar. Ya, Pak. Mana, Malih, Malih. Hah? Coba pasien ini dulukan, ini dulukan ini. Nih. Coba. Oh, nggak bisa. Yang duluan kan kita masa dia duluan baru datang gimana sih? Ini terlalu parah ini. Iya. Terlalu kita parah. juga parah. Ini masuk dulu ke dalam. Wah, terima kasih. Maksud nanti dulu. Ya. Bang Gata. Ya, Ki. Jadi mau cakep. Mau cakep. Mau jadi cakep, jadi ganteng, jadi gagah. Ngomongnya supaya lancar. Nah, begitu terus masuk sana. Iya, masuk ya. Ya. Pemberisi. Mari. Mari Dun. Nggak bisa. Nggak terima dong kalau caranya kayak begini. Jangan kaget, jangan kaget. Jangan kaget. Jangan kaget, jangan kaget. Jangan kaget. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Jangan kaget. Jangan kaget. Kok obat ini gitu sih? Itu tanda-tanda yang punya tempat ini lagi ngatur waktu. Lagi diobatin tuh. Lagi diobatin. Lagi ngoperasi. Lagi dioperasi supaya cakep. Jadi bentur tembok, jepret. Tapi kan saya duluan. Ya kena pertama daftarnya dia duluan. Saya juga duluan, enak aja dia Tuh, tuh, tuh. Lihat tuh. Mati nih aki-aki, mati nih aki-aki nih. Tenang aja, tenang aja. Kalau berobat kemarin nggak khawatir. Hah? Terima kasih dokon. Waduh. Tuh, kan? Kembali, Cepot. Udah kembali aku kan. Salah ngomong nih, anak salah ngomong dah. Kok bisa cakep ya? Lihat Pak Bedot, Ade Rini, saya nggak bohong. Apa yang diingin sama pasien, sekarang buktinya, lihat. Ya, Gata, salam dulu, Gat. Memang Ki Cepot ya hebat bener ya. Iya. Susu apa sih ya? Sudah Susu sapi. Bentar. Apa sih nafsu? Lu ngomong jangan Batak, bego. Si Gata tadi ngomongin bukan begitu. Ya, bukti itu. Goblok lu. Tadi udah tua, jelek. Kok bisa cakep ya? Iya, sekarang cakep kok. Ini bukan salah obat, lidah lu tak dikit. Bisa ngomong biasa, Bang. Ntar gua kepret tadi. Hebat banget Udah ya. aja buktinya. Buktinya kan sudah. Nanti. Udah. Hei, nanti uangnya lewat rekening ya. Oh, ngomong. Bisul banyer. Biar saya kami kami teuing. Berapa dibayar? Gua bukan gagap orang kelelep. Nah, buktiin. Saya nggak pernah bohong seperti apa yang saya bicara tadi. Iya. Buktinya jelek, sekarang cakep. Cuman bahasanya agak beda. Memang lidahnya belum dikerok. Kalahin Beo ya. Aku Bagi bayar. saya bagaimana? Biasanya kan masuk teromol kan. Iya. Weh. Taruh aja di sini. Taruh. Aku pikir itu tromolnya. Ya. Ya, Makasih. aku permisi lah. Ya, Ya ya. pergilah kau ah. Permintaan saya bagaimana? Permintaan Pak Bendot. Iya, supaya saya itu bisa menyanyi yang baik begitu loh. Salah kamu. Kamu udah Ini. keliru itu punya sana ya. Kalau perusahaan pengen maju, nanti ada syarat dari saya. Oh iya. Tunggu ya. Percaya aku. Sip. Ah, tadi tua jelek kok sekarang jadi cakep kok. Percaya kan? Iya. Iya, harus diapain sih? Hebat, Pak. Itu. Makanya. Mudah-mudahan aku nanti Pak ya. Bendot. Nyembah. Sama. Sama ini. Oh ini aduh. Ini jangan dianggap kaleng. Ini jimat yang sangat mujarab. Aduh, Kul. Nanti, nah bangun. Nah, Ini pakai jimat. ini pakai. Nanti apabila ada orang mau beli barang sama Pak Bendot, banyaknya orang, peminatnya kurang, ini dibunyiin. Tali ini dikencengin, mudah-mudahan Pak. Kecekek. Maksudnya manjur, ini menarik peminat. Iya, meskipun kayak ya tutup Botol. Cuman kelihatannya tutup minuman, tapi rupanya Pak. Ular bulu. Oh, ini tapi khasiatnya ya toh. Khasiatnya luar biasa. Khasiatnya. Buktinya tadi kan jelek rupanya. Saya bukan orang sembarangan Pak. Soal gituan bener-bener saya. Ya udah, nggak usah. Jangan. Ya, terima kasih ya. Sama-sama. Iya. Saya pulang ya. Ya, Pak. terima kasih. Yuk, Pak Bondot. Saya duluan. Ya. Ya Pak, biar berhasil ya Pak. Iya. Hati-hati, jangan lupa di pasar dikincing-kincingin. Iya. Nah, Pak Rini ini maksudnya mau apa coba? Mana mungkin. Sarap nih anak nih, Pot. Mana mungkin bisa sembuh lagi? Maksudnya pengen apa? Suaranya biar bagus. Biar bagus. Ibaratnya kayak bak bulu perindu gitu. Ini sebetulnya modalnya gampang sekali, asal mau melaksanakan. Diambil dondong, dibuang kulitnya, Terus tinggal jarotnya. Diapain? Dicariin benang, dimasukin ke dalam tenggorokan. Setiap hari Senin ditarik maju, mundur, maju, mundur. Mudah-mudahan deh. Bagus suaranya. Mati. Ayo, sekarang masuk. Nah, Sekarang saya nih. Ya, masuk. Pot. Ini susu. Jangan kayak burung zebra lo. Ini nyanyi nggak bisa, terbang bisa Bang ini. Ini jangan dianggap ringan. Biar disusuk begini, nanti ini terlepas suara ngelebihin dari Haja Elvi Sukaesih. Jadi bagus. Sekarang berobat, Senin masuk dapur. Dapur ninja. Wah. Percaya deh. Kamali sama Mbak Cepot. Apa sih? Ah, ngibulin nama saya ya. Ngibulin apa, Pak Bendot? Bohong sama saya. Menipu sama saya. Nanti. Menipu apa sih? Menipu apa ini? Ini katanya si mujizat. Nggak taunya kalau saya pakai dianggap orang gila aku ini. Ini kalau saya begitu orang gila ya. Tantangan ilmu begitu harus kuat dulu. Kuat dulu apa sama kuat? Dianggap orang gila. Saya Hei. apa? Tidak urusan. Iya. Tuh buktinya dia jadi kan penyanyi. Lah iya sama. Sama juga dipenipu ini, penipu ini. Tuh lihat Cepot gue dipanah. Aduh, gimana ini? Malih, tanggung jawab kamu. Tenang. Tenang apa? Tenang apa? Bohong. Mana? Lah itu. Lu siapa yang nyuruh keluar? Hah? Hari ini ah. Bener-bener bego lu sini, gue lagi perkara sama ini. Nggak perlu. Sekarang upahnya mana upah? Bang Ali, Duitnya mana? berantem aja. Oh ini namanya penipuan. Aduh. Ki Cepot gimana nih? Weh, ini gimana? Oh, salam dulu dong. Waduh, gila. Bapak, mari. Udah belum? Ngapa? Hah? Kan Goyang! Ribut amat. Ki Cepot, 2 hari yang lalu kan saya kemari udah disiapin belum nih? Pasien gue juga yang pas pisan, pasien gue heran.